qixxaawonkeeti. Tenne Jumaa DBU ledo yitanno qixxaawonkenni yannayire, gobbayirenna amma'noyire babbaxxino garinni sayinseemmo qixxaawonkeeti. Jumaa DBU ledo. Truly he is the one. He has no father or son. Truly he is the one. He has no father or son. Everything in creation was by him begun. Everything in creation was by him begun. With his بسم الله الرحمن الرحيم ayirradu Allaha soqqamaanchi nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam togo yinoonni halaale coyira eeggo ikkito'ne halaalintanni halaale coyira danchummate massagganno danchumma kayinni jannatu widira qolte massagganno halaale coyi'ranno manchi dihalaalsanno Allahawa halaalaanchoho yaamame borreessamiro ikkinnina hattono kaphunni dhooqqe kaphu shokkimmate widira massagannona shokkimma kayinni giirate woy jahannamete widira qolte massaggannona mittu manchi dikaphanno Allaha hunda kaphaanchoho yaamame borreessamiro ikkinnina Bukaarinna Muslim borreessinoonni hadiisinniiti. Aleenni yinummoti nabiyyaawe yaatto lamalate sokkankeeti. Ayirraddu DBU huuro macciishshaano Allaha keere dide'noommo. Heedhinoonniwa Allaha keeri, mararrosi, maarosi, shooshanqesi, eltosinna atootisi ki'ne aana ikko. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ayirraddu macciishshaanonke aleenni xawinsummontenni gede tini Juma'a DBU ledo yitanno qixxaawonkenni gobbayire yannayirenna amma'nonnire babbaxxino garinni kayinse ki'ne widira qolle shiqinsheemmo qixxaawonkeeti. Ayirraddu macciishshaanonke, tenne qixxaawo qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqeemmo'neri ani Muhabbi Huseenihonna Shaafi Muhammediho. Ayirraddu macciishshaanonke, sa'u lamala qixxaawonkenni Islaamaawe rodiimma yitanno qixxaawonni haammata la'ne gumullummokkinni gattinota gattino qixxaawora techora sheemaate e'ne baxxinoommo. Sa'u lamala hasaawinkenni Islaamaawe rodiimma mayira hasiissu? Islaamaawe rodiimmara Allaha kaajjado kaajjado sokka mayira sayisi? Islaamaawe rodiimmanni afi'nanni gumi woy horo maati yaannoha la'ne techora kayinni shuruuxu ukhuwwatul islaamiyya woy islaamaawe rodiimmara wonsha hasiissannori maa maati? Islaamaawe rodiimma